setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku.
sampai akhir ku menutup mata. Ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu.
mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban pergumulan saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Lahom mamuji debata taparade marohata marende mehita sian buku ende nomor 565 ayat sada dohot ayat dulu.
Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihohot na marhapor siaon. Alay ang go halak parjahat dang adong hasunangan. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata asima roham di hami. Aidang terbain hami mambahen manangaha mulo soho dongan nami. Dibaheni salehon ma di roha nami banua ginjang. Asa tau hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saidongani mahami asamian hami di bagasan ho. Dohot di bagasan hatam. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhat tamarite buku ende nomor 504 ayat sada dohot ayat dulu. Tangin hamu mapatik ni debata imana dienet sian Rom 12 ayat 2 songonon mahatana disi jala unang gabe sarombang hamu dohot portibion alai gabe imbaru mahamu dungmu ba pikiran muna asa tahu hamu manimbangi lomo ni rohani debata imana uli nahina lason na dohot nasun denggan. Songoni ma patik ni tuhata atong rap mangido gugo mahita tu adopan ni debata lau mangulahon na umbar tu patik nai rap mahita mendok. Ale Tuhan debata sai bargugui mahami mangulahon na umbar tu patik mi. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ende nomor 242 ayat sada dohot ayat 4.
Tatopoti madosat tanagodangi tadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasoha tudosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Alana targugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahami. O Tuhan Yesus Kristus anak debata naga bejolma alani hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangundihon hami. Asima roham dihami. Sepatotong ma dihami roha hamuleteon tuho. O tondi barbadia. Pangapul dinamarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do perhatian ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale di bata ama anak do tondi barbadia. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot to sa sani dosa. Sungunon dohata ni Jehovah unang ho mabiar ay audo siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Korpujian siang paropuan HKBP Surabaya.
Tapuji matuhata marhite buku ende 437 ayat 1 dohot ayat 2. Tajahama tupuk epistel di minggu ta sadarion, imana dienet sian buku boda bindu opat, ayat 20 sahat tu ayat 27. Boda bindu opat ayat 20 sahat tu ayat 27 tajahama marsikat soreng. Songonon mahatana disi. Ale anaha sai paratehatehon maaka hataki, tarehon mapinggolmu tumangihon akka hataki. Ai hanguluan duedi akan najupangan disi, jalagabe haisaron di sandok dagingna. Paholang masian ho asias sini pamangan, jala padau sian ho bibir si juba jabi. Saya timbangi ma pangalakkan nipatmu, asa tung marsihohot saluhut dalanmu. Olat ni masahatna, martua doakan na tumangion hata ni debata, jalan na upiosa. Amin. Tapi kami nga korpujian sian parupuan HKBP Makassar.
Tapuji matuhatta marite buku ende nomor 222 ayat 2 dohot ayat 5. Tindakon maha porsiotai songon nani tindakon di dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mehitam mendok au porsia di debata Jehova ido ama pargugu naso atu dosan na temo palange dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova nasasadai iman di tubuhon ni si Maria nagabi-gabia satondi parbadia andorak swahabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pamungunan ni silatus na matetar pajan do ibana di hau pinarsilang na tua tuban waturu dung ditanom na mulak mangulu diare patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargugu naso hatu dosani di sima ibana paimulak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondi barbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dia sasandi dosa dohot dihatei namandok mulak mangulu dosugot daging ni halak nang mate dohot dihangeluan nasora suda amin. Kor pujian sian ama Ebenezer.
Tapi gima titing namasa di huriata di Saminggon. Shalom, huriani Tuhata na hinaholongan di bagasata Tuhan Yesus Kristus. Tapahut-hut ma titing namasa di huriata ima di Minggu 1 Oktober tahun 2020. Naparjolo upasatami ma selamat datang ma di hamu punguan parokuan HKBP Surabaya Tenang gabe wap naucus mai di joloni tuata aka puji-pujian naung di patu biwo kamu. Warta jemaat topik benget mangulahon lomo ni rohani di bata tekun melakukan kehendak Allah. Nama minggu kita hari ini minggu 17 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Kedua statistik, 2A berita duka cita. Pada hari Minggu 28 September tahun 2023 telah meninggal dunia Bapak Marulam Jaminar Sitanggang, Manang Opunisi Giordio Doli, tutup usia 90 tahun 6 bulan, alamat Jalan Tanjung Dapura nomor 8 Makassar, dan telah dikubumikan pada hari Sabtu 30 September tahun 2023 di Pemakaman Umum Panaikang. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Bagian B, anak lahir. Pada hari Minggu 24 September tahun 2023, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Amang Situa Henry Sitorus, Inangka Boru Sirait, alamat Jalan Kesehatan Perum Bumi Husada Indah, Blok 52 Antang. Anak lahir di Rumah Sakit Hermina, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Bagian 3 Dewan Koinonia, bagian 4 Dewan Marturia, bagian 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan. Pada hari Minggu tanggal 8 Oktober tahun 2023 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar dalam amplop dalam rangka pesta tahun profesionalisme yang dirangkaikan dengan Parheheon Ama Paropuan HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Bagian 7 pelayanan. Ibadah kebaktian wilayah. Di wilayah Efesus, hari Selasa tanggal 3 Oktober tahun 2023, di rumah keluarga Amang Insinyur M. Pangaribuan, Inang YL Sesa Boru Simarmata dengan alamat gedung sekolah minggu. Di wilayah Kolose, hari Rabu 4 Oktober tahun 2023, di rumah keluarga Inang Nyonya PO Tampu Bolon H. Boru Tambunan, alamat gedung sekolah minggu. Bagian 8 pengumuman. A1, penerimaan pelajar SIDI baru tahun ajaran 2003-2024. Mulai hari Minggu 17 September 2023, gereja kita telah membuka pendaftaran kepada pelajar SIDI HKBP Makassar tahun ajaran 2023-2024. Adapun persyaratan untuk mendaftar menjadi pelajar SIDI adalah telah berusia minimal 15 tahun atau telah duduk di bangku SMU kelas 1 atau sederajat, membawa fotokopi akte kelahiran dan akte surat baptis pada waktu pendaftaran. Bagi calon pelajar SIDI yang bukan jemaat HKBP Makassar, akan membawa surat keterangan dari gereja yang mengutusnya. Pendaftaran dilakukan di kantor gereja HKBP Makassar. A2,
kunjungan gerejawi Punguan Paropuan HKBP Surabaya Resort Surabaya. Pada hari ini, Minggu 1 Oktober tahun 2023, Punguan Paropuan HKBP Surabaya Resort Surabaya mengadakan kunjungan gerejawi ke HKBP Makassar. Kita bersama-sama beribadah di Gereja Bahasa Batak dengan mereka. Majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah. Dan setelah selesai ibadah akan dilaksanakan ramah tamah bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati perjalanan dan pelayanannya. A3, Pesta Huria dirangkaikan dengan Parheon Ama Paropuan HKBP Makassar. Dengan ini disampaikan bahwa Pesta Huria yang dirangkaikan dengan Parheon Ama Paropuan akan dilaksanakan Minggu 8 Oktober tahun 2023. Dengan ini panitia menyampaikan hal-hal sebagai berikut. Yang pertama, ibadah minggu dilaksanakan mulai pukul 9 WITA. Ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah minggu disatukan di Sopo Talenta. Kedua, kepada ama memakai jas dan memakai ulus. Ketiga, kepada paropuan memakai kebaya, ulus, dan sortali. Keempat, dimohon kesediaan semua wilayah dan kategorial untuk membawa silua. Kelima, sehubungan dengan adanya Pesta Huria Minggu 8 Oktober 2023, dimohon kepada Punguan Marga yang acara pertanian Manang Arisan bertepatan dengan acara Pesta Huria tersebut, dimohon untuk dapat dijadwalkan ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A4, penyampaian Manang Panorangion mengenai Pesta Huria. Pada hari ini Minggu 1 Oktober tahun 2023, setelah warta jemaat ini, Ketua Panitia dan Sekretaris akan menyampaikan informasi terkait atas Pesta Huria di ibadah bahasa Batak dan bahasa Indonesia. Tuhan Yesus memberkati. A5, kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Sehubungan dengan adanya Pesta Huria 8 Oktober 2023, kebaktian minggu di pos pelayanan Goa akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 15 Oktober 2023, kiranya dapat dimaklumi. A6, Tok-Tok Ripe, perbaikan atap dan plafon Gereja Bolon. A7, kegiatan panitia tahun profesionalisme. Bagian pertama, hari Kamis 5 Oktober mulai jam 18 WITA, yaitu seminar pasutri. 2, Minggu 8 Oktober tahun 2023, Pesta Huria dirangkaikan dengan Parheon Ama dan Paropuan. A8, undangan rapat panitia tahun profesionalisme HKBP Makassar. Pada hari Senin 2 Oktober 2023, Ketua Umum Panitia tahun profesionalisme HKBP Makassar, Amang Situa Insinyur Hasyim Matupang, mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 19.00 WITA. Pukul 19.00 WITA dalam ting-ting 18 Amanginang, tapi sesungguhnya jam 19.00 WITA. Bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. Kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. Ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Keempat, Amang Aha Manurung. Kelima, Inang Nyonya Wenai Baho, KR Boru Pasaribu. Keenam, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Ketujuh, Inang Nyonya Situaka Gultum CH Boru Pardede. Kedelapan, Nyonya EJ Sitorus C. Boru Pajaitan. Kesembilan, Amang M. Tambunan. Kesepuluh, Inang Nyonya MP Siletonga F. Boru Samosir. Ke-11, Inang Nyonya MP Sibarani, Pendeta Dr. S. Herha
Borusyagian MTH. Ke-13 Likon Sau Kaleb Huta Barat. Ke-14 Inang Nyonya S Sitorus R Borumanurung. Ke-15 Diva Sitorus. Ke-16 Amang P Siregar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Daftar yang berulang tahun, ulang tahun remaja dan dewasa Amanginang dapat kita baca pada lembaran titing, demikian juga ulang tahun pernikahan. Selanjutnya daftar donatur pembelian lahan gereja HKBP Pospel Goa dapat kita baca. Demikian juga para donatur pembelian lahan parkir gereja HKBP Makassar dapat kita baca pada lembaran warta. Demikian juga laporan keuangan Amanginang pemasukan dan pengeluaran dapat kita baca pada lembaran titing. Demikian juga jadwal kegiatan mulai tanggal 2 sampai dengan 8 Oktober tahun 2023. Songonima titing nama saya di Huriata, saya di Pasu-Pasu Tuhama, Sonari, Hupasatai Masautik, Panorangion, Taringot tu Pesta Huriata ima di Minggu Nengro tanggal 8 Oktober tahun 2023. Perjulu molate mahu pasatami Tuhama manami nanami mulai di Pabakit Huriata ima panitia tata pelayanan tahun profesionalisme tahun 2023 ima di bulan Maret na salpu sudah melaksanakan beberapa kegiatan sesuai yang dirancang dalam kepanitiaan tersebut. Ima mengadakan pembekalan di Parhalado, mengadakan pembekalan dan workshop song leader paduan suara di Rionokur, tim multimedia. Demikian juga pembekalan bagi jemaat tentang hak dan kewajiban visi misi HKBP, demikian juga konfesi dan RPP. Jala ngatapatupai 2 hari pembekalan tu warga jemaat. Anggiat sada pemahaman kita, sada pandangan untuk makubasi manang marhuria di HKBP Nataha Holongyon. Kemudian ngatalaksanakan pembinaan kepada Naposo Bulung. Ima sampai kita undang 4 narasumber dengan harapan sudia ka Naposo Bulukta lebih profesionalis, manang lebih profesional melaksanakan aktivitas yang ada di gereja kita. Kemudian ngatapatupa kegiatan-kegiatan diakonia, ima jalan santai, senam, donor darah, pemeriksaan kesehatan. Demikian juga kegiatan yang akan kita rancang, yaitu songot titing nakining ima hari Kamis tanggal 5 Oktober, mulai pukul 18, jala tapatu mama di Gereja Boloror. Jadi dihamu manami nanami asa tadaptar hotu situa wilayah tabi asabui panitia mengkalkulasi jumlah konsumsi tarsongonido asa lebih teratur. Jala tada tarubi mamanginang tu situa wilayah tabi. Jala yang tidak kalah penting ima natasakabe ima di Minggu tanggal 8 Oktoberon ima pesta puncak tahun profesionalisme jala pesta huria digabung mai dohot pareheonama dohot parukuan. Jadi di Tikyon oma songon hami ketua umum tahun profesionalisme ajakan siak kami Amanginang asa rap mahita di hari Minggu ima makalason mensyukuri di pesta huriata. Terlebih-lebih parheheon ama dohot parupuan anggiat sudi akama dohot sudi aka parupuan lebih semangat dan lebih menyerahkan diri dan seluruh aktivitas kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Songoni mamanginang nabui sautik tabahan titing songon panorangnya siak kami selaku panitia jala mohon doa agar sudi bui merdala do dinggan jala sudei bain sangat di tuhata
jalalas roha di hitagabi pasu-pasu dina humaliakta songoni mamanginang nabuyu pasatami Tuhan memasu-masu kita saluna horas madita Horas. Kor parapuan HKBP Surabaya dohot parupuan HKBP Makassar.
Tapuji matuhat tamarhite ende nomor 721 ayat sada dot namanguduti lasi somma tapa bungu peliatta pilihan na parjulo dohot na paduahon. Jugul hon hamu tagia, jugul hon hamu tagia, jugul hon hamu tagia, jugul hon hamu tagia, taluhon mahajato, marhite Las marohamu makiri, las marohamu makiri, las marohamu makiri, las marohamu makiri. Sai bengin di habor suho, sai bengin di habor suho, sai bengin di habor suho, sai bengin di habor suho. Jugul hon hamu tagia, jugul hon hamu tagia, Jugul hokamu tangia, jugul hokamu tangia, taluhon mahajato, marhite ulaw na dengan, taluhon mahajato, marhite ulaw na dengan. Di tonga-tonga ni huriam hagabipi makasarun, marparsaurak kami Tuhan, raponakan aposom, na mangula di huriamon, songoni nangakarwas ni huriam, dohot akaina ni huriam, dohot akaparhaladum na rosian hagabipi Surabaya.
marlas ni roha, marulupulup pami mamuji ho, di tonga-tonga ni minggu nami sadarion. Marsanga mahuali amang nabasa, aka jamita hanguluan, marhite ede puji-pujian nang pinasaha ni ruas ni huriam, aka ina ni huriam, siya tonga-tonga ni huriamon dohot siyan HKBP Surabaya, songoninang na pinasaha ni punguan ama, jalo may pilihan namin na mangulo tuwa depan mo, mauliati madiho, nang tangihonon nami mahatami, ho manapatahok kami, laho mga tusi, dohot margugoy ho kami makanguluhon, tarlumubi mangulahon, di pardalanan ning ulo nami. Amen. Horas ma, dihita sa luhut na. Songon nanidok ni tik-tik tanak kaning iahami guru Renol Pasaribu mangula di HKBP Surabaya sabungan ni distrikta ima distrik 10 pitu IBTon 10 bulan do hami dung marhubas di Surabaya adorakso di Surabaya hami mangula di HKBP Pardomuan Medan Selatan. Nunga marhasohotak kami amang dohot tamuinang mangalak boru ni Rajai, boru ni Tuan Sianipar, jala dohot do nasida nuaing, jong-jong mahuinang. Hola jong-jong ino. Hora simmo. Muna pula maila ho. Akan na prosea do iso sudi. Sada madihami dak danak, tongon sadarion, pas sian apalau 6 tahun umurra tanggal 1 Oktober si Samuel ma hubay kami kuwarna doho do ibana noaing tuhuriat tahun raprodo hami amang doho tamu inang tuhuriat tahun dohot amang situa sinurat sata bisa ngak ni amang natuatuai santun sinurat ima ketua partaung di tonga-tonga ni huriat HKBP Surabaya jong-jong mahamu amang horas ni nahamu mak tua karuas ni huriat ta nian arong kuan non partinadan san hamir rombongan naro ima punguan ina ni huriat HKBP Surabaya alai arong do naik kopatuk sifat dahulun nami di bagasa tikyo na dorak sosahat tidak tuhatan itu hatta ima na perjulu rapak doha mi maparsauran ronoaing doho piga-piga aka inata sori pada manang nyonya ni situa satonga-tonga ni huriata ima na perjulu inang boru sipulun nyonya situa Pasaribu tongon juara bagas di tonga-tonga ni huriata jong-jong mahaminang songoni nang inang buru Siregar Seben partaon Seben di tonga-tonga ni resort HKBP Surabaya jong-jong mahamuinang buru Siregar do inangon amangi situa di tetap bunan songoni nang inang buru Simarmata inang nalapok na burjuon jong-jong mahamuinang amangi situa naibaho di tonga-tonga ni huriat HKBP Surabaya na parpudi inang boru batubara amangi situa simorakir pas tu luar moloroan non masuk ibana ima inangi jadi inangon nunga sesepuon di sekolah minggu las guru sekolah minggu do nasida nunga gudang diajarion aka sekolah minggu ni huriat taga bina poso bulung bahkan nungarong naga marrumah tangga jadi ngeliling na sida mengabdi songon parhalado sopartohonan di tonga-tonga ni huriat ta baru sadanai na paling spesial ima inang boru aritonang na so asing di tonga-tonga ni huriat taon laos inangom managabe ketua parropuan jala amangi situa Luberaja kebetulan tong doho parhalado resort di HKBP Surabaya laos songoninang ketua yayasan di tonga-tonga ni HKBP Surabaya
Jongsong ma inang na burju. Ima oma inangon. Gudang aka persejaran nadapo siya ninangon. Dak polarong makatay ola songoni do hohom. Alay gudakian si putihon siya ni bana. Na parpudi ma inang guru namion. Parhalero na burjon sa partohonan nono ninang buru sitopulon. Nyonya si hopping tonggo dang asingod di hamu. Ito nga marcerita kami liling ko inang umagudang dito nga to nga ni 2 taon tarlumubi mahuriat taon. Jongsong mahoy nang na burjo salam ma na sida sa luhut na Ima naboy hupatad dahok kami amang dohot tamuinang mula hurak siko panope di uluhon inang ketuata di tonga-tonga ni parsauratan nonate songon ima partidada siak kami udang dope nenek kucerita honan no tuhamu alai jolo tajaha mahata di tuhata alani horasma dihita saluhuna sahak mahita tubarita nauli nagabe jamita di tonga-tonga ni mingguta sadarion imana tersurat di Jakobus Bidu 5 mamukamai sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 sada. Jakobus Bidu 5 mamukamai sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 sada. Kusahahom marihita. Atong pabenget tamuma rohamuna aliak kadongan sahat rodi haroroni Tuhani. Ai parhaumaipe di paimaima do parbue na arga na sia tanoi jala di habenget do paima di jalo udan manogot nang budari hamupe marbenget ni rohama patugu hamuma rohamuna ai donok do haroro ni Tuhani unang marhui hamu maralohok kamu aleak kadongan asa unak ko nauhu pamu nunga jongjong dipitui panguhumi aleak kadongan aka panurirang na marjamita marhite-hite goarni Tuhani ima tiruhamu dihapor suhon dohot dihabengeton taparhatua do akka nau marhabengeton dibigi hamudo habengeton ni sijop jala di ida hamudo ujung nabinahin ni Tuhani ay para si rohabulod do Tuhani jala partalup ni roha ima sahatna akamang dohot tamuinang sahak matabini amang padita resok nami tuhita saluhut namang padita albenarsiahan albenarsilain doho inang borusia turi songon inang padita fungsional nami inang borusitopul amangi margasima jutak songon ima nang uluat tadi distrik taon amang preses sitopul inangi borulubis sahak ma tutonga-tonga ni huriata tabi nasida dang boy nasida rodi bagasa tikion hamima diutus nasida madongani punguan ina damang da inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dung marhobas sami di Jawa sudah serba baru serba perdana artina marpesawa pehami Syamiran tu Surabaya hidup perjulu sehali. Hidup perjulu sehali. Molo Syamiran tu Batam basongon na tabudo pe labok. Alay siya Batam tu Surabaya ngamar sitiw patangak kami na tulu ay guturhian. Sadin na. Kapali ada goyangan. Songon ito nang tuluat ta Makasaron naik kapal laut tami hidup perjulu sehali tong. Datuk kira pehami markapal laut. Labalga kapali. Alay nak pebalga tonggo saya dihutur. Tonggo saya dihutur di bagasan. Saya goyang deui babuti. Roma mang situasi nuraton ihuton amang goyangan nai unang aloin na. Anon mauta-uta mangin na. Ide. Huyuton do. Ale tong do goyang. Jadi saya upamanat kurang dinggan 20 huton. Na duminggan anok sitio pon. Utio ma ding-dingi buti hadi pudumani somat tong. Las gugupe belgape obaki datu karang barang na bahuwe biba. Ay nunga anok sitio pon.
Akamang dohot taminang songonido di parnguluon. Songonido di parnguluon taon. Doson hafal na mardalat di lauti. Songonido hita. Madalani hari-harita di tonga-tonga di Portibion. Jala obaki aka pergumulan hidup doi. Aka hamaolot doi. Nasota botos hari-hari boiro. Songgop tutonga-tonga di parnguluota. Manggugai konsentrasita. Pamagoho na kelas ni rohata. Mga sahugugo. Daktuk kita. Mangaloy. Mga sahop pikiran. Daktuk kita. Mangaliwati. Mga sahol sinarongan. Daktuk kita. Mangaloy. Alani porlu sitio pon. Ima Jesus Tuhatay. Tio ma Tuhani mangalo galubang ni parngoluoni. Aha pe galubang ni parngoluoni. Songon dia pe balgana dangadong napabalgahu si taonon. Dangadong napabalgahu hamaolon. Di bata sudi dui rosok bahenon na. Sudi dui pasayon na. Ima akamang dohot tamuinang perbuwi ni jamita di tonga-tonga ni minggu tasadarion nang ikusityo pota marbenget ni roha artina unang alani hamaolo unang alani gudak si pikiran gabi masohot kita mangulaho na kanaringgan di tonga-tonga ni nguluta ido uban na di tongo si Jakobus surat naon tu 12 marga halak Kristen na di tano parserahan di tano parserahan doa kamang dohot tamuinang songo kita do. Dangarong na secara kebetulak kita boy maringanan di Surabaya. Dangarong na secara kebetulak kita boy maringanan di Makassaron. Sude pangalian ni debatano. Sude na niatur ni debatano. Ahaw laot na dison. Madalan ni debata manariho kita. Alani unang gabi hita tuhita masielatan. Unang gabi hita tuhita masihatsitan. Ino didok si Jakobus marhiti surakna tu akan napersiai unang gabi hamu masihatsitan so berdosa hamuinna. Tongon akamang dohot taminang di hatihani namasa ni turpuk taun masai haci pabahenan niaka napersiai naparadongani tu akka napugos. Disuruh mula-ulaw dang digaji. Molo upugos na makatahon hati gorani dang ditangihon. Edo. Molo na pugos makatahon jamitay dang ditangihon. Jadi masay gudang tibo perbandingan ni napugos dohok namora di hati-hai. Di paingo ma unak songoni ni nasi Jakobus. Nang dipalua tuhatay, nang ditubus tuhatay, ikon marsiholongan do. Alay dangapala odol tu hamorauni nanang siat ido ta sa jamitaon. Ando gabiaro pikiran di hita dang dihalo mohon debata hita mamora daw. Dihalo mohon debata do hita sudi mamora. Jalanunga mamora hita akamang dohot tamuinang. Nunga na uli na ba sa hita sudia di bay di mana terlumubi mahamu akan naritano parserahanon Surabaya dohok Makassaron dak pola do perbedaan muna hira sarupa do akan naburu judu hamu sudi sirana tahap beting do berkamu junak kening paredene ina nasa Makassaron nunga perjulu ina ni huriat sa Surabaya marede ngata buede na so peduli na sida tonggo buisa ko na sida marede ima nak somal dia kaparaloan Ido. Jadi molo ibehen na masahay mabuah punguan akamang dohot tamuinang dang binain punguan na binuan perpudi marede. So gabi mago konsentrasi na alaw jago na ni dapoton. Gabi dang di boto marede maon. Ala ni saya pinang ido ko perjolo do. Unak sa unang ido pe masuk minggu makuling guring-giring ngekon marede na binuan atong. Asa unang mago konsentrasi na unang mago nyali na rupani. Hapi nga marede na kaniinan ni Surabaya jagohian. Songonido kainan ni huliat temarin di Surabaya pek kainak songonido. Dangalan esol jago, isap pe jago terus. Ido.
batong marit di hamusako. Kan? Jadi saya ada pasu-pasu na luar biasa di narawak na kin sa julo. Berhati kay na to, ngatahan usyo di narawak ko. Akan nyali nyo dang nyali kaleng-kaleng be narawak ko. Muli ate makainang di patuduhok kamu jamitan na mangulo. Marbege ni roha mangulahon na dinggan. Unang alani hinahatsit. Unang alani na swarong tabo persauran. Unang alani sogo ni roha gabi masohot mangulahatan ni debata. Dak tunamorai disoro takamang dohot tamuinang alay tunamaritaunod do. Artina turuas ni huria nagudang pergumulan na tusido diodolhon. Sa dia do ido to sa turpuk taon di batudos do hasereponi kesabarani akamang do hotamuinang tunamangula. Mulu mangula hita di huta naguda nga prosesna. Nung ni perade haumaon ni gargara jobuti pinamasuk aek ni res musik ni jabut same dung ni jabuton sinuanon pamasuk aek, pakaluar aek, unang pangudakku, ikut sesuai doek nga, unang rokeong, unang godang raba, ni baboanon, buti, dung songon dabalga, ni jasa pon, pinait dalan di bagudung, unang dialangi, emei, ni siram musek doho pupuk, dungi, ni bangido maudan, Roma potir, akamang doho taminang boltok maimei, dungi merperbue, dungi buima, panenon. Banyak proses, banyak tahap, artinya perlu kesabaran, ketekunan untuk mengerjakan. Diuji doa kamang doho tamu inang, songoni do. Akan aporsia ikut sabar do, mangulakan na dinggani, ikut tekun. Artinya dang boy masohot, dang boy makitung ari, ditanggal na sa umma, jolot pas itiki ulang tahun mau, jolot itiki songonom madaong, alay ikut terus tekun, artinya tiap saat kesabaran ni ikut nadong. Dia do perbuina kamang dohot taminang di parhatudus mamusek tu si jawab, di tonga-tonga ni terpuk tahun. Berek kamu ma, najinalo ni si jawab, nabinahin ni debatanin na. Ngasudi hita maboto kisah ni si Ayub. Ido kan macai hacitian dihirasai bana akka namasa di tonga-tonga ning uluna la di parhato poti bana ased debatado linnay mana usia sa debatado ailang debatami ninna tu bana songoni parirmu songoni hacitmu sudah meninggal hokko keluargam artam sudah dangarong betinggal di ho dang debatabe ninna roa ido ibana daw debatadui. Setiap ujian yang terjadi, setiap musibah yang terjadi di dalam kehidupan saya, pasti ada rencana Tuhan yang terindah di dalam iman. Ninebana mangalusi. Sanguni nang tuhitak kainang. Dang masa buti akahamoloni na tuhita. Dang masa buti parukiloni tuhita. Dakola lewat buti ilutai na maraburan ala di parukilon na songgop ala di parsahiton na songgop ala di hamaolon mago akar rezeki sipatadang laku tiga sipata sega usaha mago naung adong ihian dang hacik ni rohani debatai dang asal dipampai debatai ala yadong do rencana ni debata sian tonga-tonga ni nguluta nang bahenon na musik ala ni idu akamang dohot tamu inang duk sabar si Sopi di hasusaan nai duk saya tong imana mangulau-ulau na dinggan di pasahak debata ama tu ibana aha di pasahak debata 2 kali lipat sian nama goi 2 kali lipat sian naung ngadong hian nama goi di pasahak debata tu ibana bui do yamang tajaha sikop di tonga-tonga ni bukut tai ima pangaramotion ni debata di ibana dilehod do 10.000 habing dilehod do tu ibana 6.000 lobu unta dilehod do tu ibana 10.000 pasang lobu do tak kena asing artina hasangapon hamoraon nang maguhian sian si job di pasuang debata imana nang dohoron na tu hitak kainang alani unang mardalu jahita mangulak kana dinggani
tetap sabar. Molo arong makaciti roham, doho pikiranmu. Molo arong mabay kau tersinggung. Sotong gabi masoho mangula naringgan. Ido kan? Sotong gabi. Mula cik roham tu hami perhaladu. Unang gabi sawatok ka mga lekam mula teon. Dang dalan ni. Ido. Dang dalan ni. Mula cik roham kami perhaladu unang gabi dang lepiletaw mo. Dang dalan ni. Dakadumuan ni. Ido. Ikot tetap do. Natutuhan doi na pinasaha natapasahatiak kamang dohot tamu nang sabar. Molo adong na makacitihita. Molo adong na mengganggu roha doho pikirata. Molo masa hapor suhon. Sia dia pe rumang ne hapor suhon ina songo dia pe sabar mahita. Dihamuak kamanami doho inanami. Terlumobi ma di nama delani hapor siauta di tonga-tonga ni hesianganun. Buido marsuguk roak kegangguan sedia mengganggu kezamanata songonang nirasahon nya kadongata na asing rupani dang bui na sida bebas mamuji doh pasangapun debata diigil turpukodo hita tetap ikut sabar tetap dihaholongi ma akka namora nang adong majalu gudang majalu lubi sedongan na asing lembur juma akka mang doh tamu inang manarihon natuksi sarihonota bangalehon tua kanatuk silehonota artina dihamua kamang tarhojar sian ias niroha mai mangulahon akka ulahon nadinggani heado hodokon di tonga-tonga ni huriatta hagabipi Surabaya si saotik najinalomi inang siat tuhani adong godisi bagian ni halak adong godisi rezeki ni halak adong godisi nanang persaulihonon ni halak alani ikut tinggil lo hamu manangi ho persuruan ni debata tuisi nanang pasahatom muna tuisi nanang urupan muna so unido na kita akamang doho tamu inang marhiti turpuk taun kahanguluhom may di na pinasahat ni debata tu hita unang gabi parohon manang doho no kuate unang muruk kamu ayamu murah-murah doha muruk salah madok ibe tu tersinggung doha menon manang doho no moradong dihita arta di pasahat debata pangkat di pasahat di bata, jabatan di pasahat di bata, bata pa may laho pasangap po di bata. Imana nang dohonok ko, unang gabi gijang ni rohani ko, citam rohamu. Alita pa may pasangap po di bata. Artina na gabi panukunan patuk ma, gabi panukunan. Na makaholongi patuk ma, makaholongi. Nabuhi mga lehon patuk ma, mga lehon. Unang ngabuhi mga lehon alisin ng mangido, unak songon yato, ngabalik-baliki. Nabuhi mga lehon, mga lehom ma. Ima nanang taida sa tonga-tonga ni turpuk tao na kamang dohot tamuinang alani i. Jono nama tikina ninna odo na paling ikositi bota. Ngadipitui panguhumi. Artina kamang dohot tamuinang siyan na parjolo pe nunga tahapor siyai songo panakobor ngido. Songo panakobor ngin artina dakta boto sari-hari ro. Alay dipaingo dohita diturpukon nunga dipitui. Artina nga zonokian. Nung nga zonokian biamang dohot tamuinang alani dipangido hita segera bergegas. Dipangido hita segera berhobas. Ay nung nga dipitui bi panguli. Ahana nagsipatu paon. Nang rona mapanguli. Tubagas jabu. Ahana ko sipatu paon. Hobesima dirim. Asa unang muruk panguli i. Asa unang kecewa panguli i. Nung nga dipitui ibana. Hobesima. Masih hobasot takamang dohot tamuinang radu mahita. Mangulahon akan naringgan di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulut tasongon na tersurat di 2 Timoteus 4 ayat 7 saha 2 usaha kom marihita kamangda nunga hupasidung paraloan nadinggani nunga hupaujung parlojongoki ramot tubahen hapor siauni diri nama dijolok kutub palhatigoran silehonon ni Tuhan paruhum natigori diari sogoti tuau alai dada holat tuau tusaluhu dotahe akka nama kaholongi hapataron nai ima akamang dohot tamuinang sisalo otta hita mesudi tusaluhut inna dakola punguan ina dakola punguan ama dakola Makassar dakola Surabaya alai sudi mahita nama kapursiai di bata namar benget niroha pasidukon akaparaloan di tonga-tonga ni perdalanan di Portibion bergugu mahita amin martangyang mahita mau lihat ima Tuhan dihatam nama makulingi hami di tonga-tonga ni minggu nami sadarion patau mahami Tuhan
Toktong marsihohot mangulag kaulaw na dinggan. Toktong marsihohot makaporsiyayho nang ahape na manggugay roha namin, nang ahape na rongom tutong-atongan ni Panguluan namin, haporsuhod di EPI na manggugay Panguluan namin, na manggugay haporsiyaw namin, naing ho, naing tiyupon namin, jala na sotupa masohot namin, marhasabaron, mangulahon, kaulaw na ho partulong ni Roham. Mauliati madihuamang nabasa, mang naburju, patau mahami, makanguluhon, dohok mangulahok katami, ditong-atongan ni perdalanan ning ulo nami, si Ganupari. Tuhan debata manami, pasu-pasu matuhan sudir ruas ni Huriam, di HKBP Makasaron. Siya danak sahak rodi nang lanjut usia. Pagudang-gudang ma, akayanak komuna mekmet, asa magudang nasida gabezol ma na marbisuk, gabezol ma sihabiari ho, nang sihabiari akan naturasna. Parbisuhi ma akan na dibaga sa persikolan, di tingkat TK rodi perguruan tinggi. Loas akayanak komi marsiadu, jala marsiadu mangaluluya kaparbinotoan. Mangalului akka matani ari bicar nasidabi, perbisuhi nasida Tuhan di parsikolan nasidabi. Songoni manangamanami na nami ruas ni Huriam, pasu-pasu ramotima, lehom magugu, lehom malas ni roha hahipaso, di nasida dinamangula karagam ni ulaon na si Ganupari. Di dia pihak ruas ni Huriami mangula liamang. Di hauma, di ladang, di pertiga-tigaan, wala tungarong akka supir motor. Songoni nang akka driver ojek doho ojol. Rodi swiaka partepel, parbengkel, pertiga-tiga na met pertiga-tiga na balga, pengusaha, pebisnis, pegawai negeri, pegawai swasta. Rodi swiaka ulau ni ruas ni Huriam, pangajari di persikolan, tim medis, di rumah sakit doho di puskesmas. Di dia pihak ruasmu ulau-ulaun di si Ganupari. Pargugui mana sida porsia dohami Tuhan dalam mudoi manarihong ulunami. Songoni manang akalanjut usia lehom mahahipason las ni roha asa toktong di bagasan hahipason di bagasan umur nagajang jala di bagasan las ni roha akaruas ni Huriam amanami nang inanami padimudimun surya kapangabahan ni pinopar na pinasahak mutu nasida pasiding sahit pasiding parmaraan siya nasida asa toktong say marlas ni roha nasida di namanguduti kapardalanan ningulu nang pinasaha mo nasida mauliati madihuamang nang akamanami inanami parhaladum nang pinili mo pinajongjong mo marhubas di tonga-tonga ni HKBP Makasaron amang uluan nami naposom sangoni nang amang fungsi pardita fungsional naposom nang inang naposom inang diakonis nami rodi sudi parhaladu situa partohonan dohot parhaladu sa partohonan pargugui pasu-pasu masudia kana posomona liamang lehon las ni roha hahipaso dinasida mauliati madiho songoni penang Huriam HKBP Surabaya ramoti mahami dongani pasu-pasu hami sian namet sahak rodina balga Tuhan miam maho di tonga-tonga nami sarihok kami di perdalanan ningulu nami mauliati madihuamang di sudi ruas muna marsahit di tonga-tonga ni Makasaron homana pamalupon marhiti kaubat do si panganon na pinangan nasida songoni manang katim medis na majama pamatang nasida gawe ima perhitiammu mga blok ko sahi isya pamatang nasida ganuk marsada-sada di dia pihak ka ruas mino aing marsahit di rumah sakit nang dibagas nasida be songoni ma Tuhan molo tungadong ruas ni Huriam nama kalunguton parbue ni bortian arsi maroham porsedo hami dang adong nasotar patupaho alani pasu-pasu maruas ni Huriam di HKBP Makasaron naung masihol di parbue ni bortian asa tubuan anak doho tubuan boru nasida tutiki joluan nyarion songoni manang kayanak komu na posobulung nang makasiholi si rokak mitodina pasu-pasu maliamang lakana tu dia beibana mangalakka satu sima dapota na kapersaulian
Tusima jupang sirokak mitodi hobartula moni roham. Ngolo tu ngarong ruas ni huriam nasodapotan ngolu sikadupari, nasodapotak karizo, asima rohama mangho mana patongoton radi sudi di jolom, persero hami disi, ala ni patongom makadalan ni ngolu tu ruas ni huriam. Asa marulup-ulup pami sa luhuk na di bagasakpo. Mauliati madihuali Yesus Kristus Tuhan nami, pasu-pasu masudi program ni huriamon, nanaik si patupal ni huriamo tujulan nyarion, di pesta parhegeon, dohok di pesta huria nanaik si padumun na sida tu hari minggu, homa namiyat Tuhan di tonga-tonga ni ulau ni, na mga luas-luas ni huriam marlas ni roha, haso hari ribu-ribuan na sida unak kurang manangaha, sa palanang disari hoko hameli amang, ala ni toktong ma jongjongi toktong ma udu tiak kabasa-basa ni tuhami mauliati marihuamang urasi hami sana sadusa nami satuk tamahami majalo nasa ragam ni pasu-pasu na naik silehonom mo tuhami marhiti Kristus Yesus martangiak kami tuho amen. Marede mahita laos tapasaha mapiliata. Masuki
tatangnya kuma piliata. Ali di bata amanami na di banwa gizang, holo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masa dan leho mitu hami pilihan nami tuho. Say zalo may gabi wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasiak kami pilihanon. Pati buluhon harazom muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaummu, say sau malomo ni roham di bona tongaon songon na di bona gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songop padesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakkon Tuhan debata bohina tuhita jala di pasaurhom madamena tutol ditabe. Amin. Horas ma dihita sa luhut na. Tung nam iman Jesus nang Jesus maringan dia nung aso nang awon tunda mirohati nung Jesus maringan dia nung Jesus maringan dia nung Jesus maringan dia tuna sona doa tutu Jesus oba
haleluya dapat sambuloke Tuhan Yesus maringan dia mengasai dosa ki di banmu dernai Tuhan Yesus maringan dia Tuhan Yesus maringan dia Tuhan Yesus maringan dia tung nasonan doa Tuhan Yesus Allah Tuhan Yesus maringan dia tung namu